Yoq, onıñ strategiyası yoq. Strategiya ola şaşmaladı. Epis şaşmalağan bir akimiyet o bir şey yapıp olamaz. Özüni onda uray, bunda uray, özüne köre skvajina qazacaq, bilmem apelsin qoyacaq. Amma onıñ bir planı yoq, daa bir kimse bir şey bilmey. Panika bar şu taraftan. Bir de yapacaq, yapacaq söz nesi bar, kelimesi bar, amma bir yapacaq mı, yapmaycaq mı Alla bilir. Mına işte biz bugün, bugün iç de duymadıq bir şey yapqanlarını. Amma Bir siziñ gölden bir göl aqtılar, amma bile öz başına daa bir suv çıqarayım, ya arttırdım, ya bir yerden suv olacaq degen şey yoq. Onıñ içün olğan şeylerni quru yoq ete, amma daa yañıdan deñişmeler yoq. Ve bunen beraber, siziñ de bilgeniñizge köre, işğalciler şimdi Ukraina ükümetini qabaatlamağa tırışa bu mesele etrafında, mına sanki dersiñ işğal etilgen Qırımda böyle gumanitar felâket olğanını olar halqara toplulıq üzerinde, olarnıñ közlerinde köstermege isteyler. Mına siziñ tüşünceñizge köre, olarnıñ bu faaliyetleri sadece panikanen mi bağlı ya da siyasiy şekilde bu meseleni çezmege planlaştıralar? Evet, bir insan ya devlet mi özü becermese bir vazifesini, o bir de birini qabaatlı qaldırmaq kerek o. Ukrainasını qabaatlı qaldır, Türkiyesini qaldır, Amerikasını qaldır, biz qabaatlısını qıdırmaq kerek, çünki halqnı aldatmaq kerek bir şeyler. O halqqa bir şey aytmaq kerek. Özüniñ aytacaq şey olmasa, işte qabaatlı qıdırsıñ. Onun içün şaşmalamañ belâsı episi, şaşmalamañ belâsı, em de işte bunda özüñiz bilesiz, bu akimiyette bir yahşı bir mütehassisleri almay o, onda bir tanış, bunda bir işte bir arqadaşı ya bir oynaşı, öyle etip akimiyet başlığını bütün öyle soylarını oturttı, mütehassisler yoq. Onun içün nasıl plan olacaq olarda, nasıl bir strategiya olacaq. Onun içün, ebet, öyle Ukraina qabaatlı eken, bir şey eken. O, gene işte bu şaşmalamañ belâsı.